Before the 19th century, the smallest thing known was dust itself, and dust was the commonest metaphor for anything of low status. Christians have been reminded yearly on Ash Wednesday, remember that you are dust and will return to dust. Being the finest thing the human eye could see, dust was also an omnipresent boundary between the visible and the invisible. Dust forms the ceaseless tides of the becoming and dissolution of things. Out of things are made, into it they dissolve. Dusts are part of the earth's continual making and unmaking. Ik ben Emmeline de Mooij, beeldend kunstenaar. Ik woon in Amsterdam. My name is Kemp. My name is Imogen Knight. And we are from Glasgow and London respectively. Great Britain. I'm a choreographer and movement director for theatre mainly, and so this is what number is this that we've worked on? We worked on a number of projects together, third, fourth. Opleiding Rietveld Academie gedaan en nu ben ik nog bezig met een master in New York. Ik ben denk ik een jaar of 11 werkzaam als kunstenaar nu. I'm a director and a dramaturg, and the way that Imogen and I collaborate always changes. So our first piece together, Imogen was a dancer, actor, filmy for a piece that we were making. The second piece we did together, Imogen choreographed a piece that I was directing. Knoppen over de deur. Hey, kom binnen. Hoi, kom. Ja. Hier zitten. Kom maar. Ja. Hoi, hallo. Hey. Ja, zo. Heel goed. Hoi, kom binnen. Hallo. Hoi. Ja, zoek maar naar plekjes. Heel goed. Oh, hey. Maria. De keukenvloer van mama. Mijn BFF. Het gaat dus heel erg over stof, maar vooral over huiselijke stof. Vooral over een persoon die obsessief bezig is om te strijden tegen stof. Of een soort eeuwige strijd tegen stof. Stof is natuurlijk iets wat zich hoe dan ook weer opstapelt en verzamelt. En ik vind het een heel interessant symbolisch materiaal, omdat het is natuurlijk ook een soort substantie waar we weer naar terugkeren als we sterven. Dus die strijd tegen stof zou je ook kunnen zien als een soort strijd tegen sterfelijkheid.
toen ik voor het eerst hoorde over dit project, voelde ik wel gelijk een link met mijn eigen werk. Omdat het natuurlijk gaat over het huis in deze tijd. En in mijn werk komt het ook vaak terug als thema. Dus de menselijke, huiselijke omgeving. En ook hoe mensen eigenlijk altijd het nodig hebben om zichzelf te omringen met objecten. We hebben altijd een soort extensies of tools nodig om te overleven. Dus we hebben een eindeloos arsenaal aan handige spulletjes om ons heen, maar ook spullen met een symbolische waarde die ons geruststellen. En wat natuurlijk ook een schijngeruststelling is. Maar eigenlijk is de wereld te groot om te bevatten en moeten we die in het klein nabouwen om er grip op te hebben. En dat is denk ik een beetje een huis. Kind of broadly speaking, it's about somebody's routine in order to do something. So somebody's routine in order to achieve a particular end, and something goes wrong in the way that they do it, and they have to deal with how that happens. So kind of that's quite broadly speaking, but that's kind of where we're going with it. I think one of the things that Imogen and I are interested in is, as children, and actually I only found this out this week, but both of us had quite high-level OCD about how we lived our lives. Really tiny things about relationships to different things around us, unturning circles, having to achieve certain things before carrying out another thing. And I think for children that very much relates to your process in going to bed. I know a lot of children who have a ritual around going to sleep, and we're looking at that. 19. 20. It's also the first time that, well, one of the first times that we've worked with kind of an installation and design that's made first. So usually, you know, you kind of start you start with the seed together with the design, and then you work together. So this is a really interesting way that we've come into a situation that's already kind of presented itself to us. So that's posed some challenges, but actually quite interesting challenges, because it's kind of made us change a gear and kind of take slightly different ways about getting to kind of what we would like to create. And I think particularly in this situation, I hope Emmeline will agree with me on this, that the installation that we have fits into a body of work in a place that Emmeline's at as an artist. And obviously that comes with a huge context behind it, about where Emmeline is in her journey as an artist. And then of course we come into the space with entirely different journeys behind us and different affinities, which say different things that with different places contextually in our lives, and how you bring different interests together and make them work together as a piece. So that's been really interesting, and I think strangely these two very different worlds are beginning to meet really well. Yeah, but I think what's really interesting for us is it's actually didn't, in a kind of dream world it would happen straight away, but actually what you need to do is you need to almost, when you come into an installation that's made already, you actually kind of need to just kind of be in it for a bit and somehow allow it
to kind of speak to you back a little bit. So instead of just coming in with Lou and I did not have an idea about a story, about anything when we arrived in Holland. And actually that was I think that would have been very difficult to come in and say, this is what we're going to do in this space. Actually, I think it works really well to come in with nothing, like a blank canvas, and then work with the design to help us. Ik wist niet precies wat ik van moest verwachten, omdat ik nog nooit eerder heb samengewerkt met een choreograaf. En dat is ook wel een leerproces geweest, want ja, ik ga wel eens naar dansvoorstellingen, maar het is toch... Er zijn heel veel elementen waar je dan geen rekening mee houdt of niet aan denkt, zoals bijvoorbeeld hoe het publiek binnen moet komen en hoeveel tijd dat kost en hoe ze zeg maar door de ruimte moeten navigeren. En dat zijn dingen waar een choreograaf veel meer van weet. En, dus ja, soms dan... de samenwerking kon soms ook wel een beetje botsen. Dat je dan esthetisch net andere ideeën hebt. Maar ja, je moet eigenlijk meer loslaten, heb ik gemerkt. Omdat je gewoon... er zijn meerdere krachten in het spel dan alleen die van jou. Dus dat levert ook interessante nieuwe dingen op, denk ik. What has been interesting is working with an artist that I didn't know beforehand, and because the best way for me to get to know what Emmeline was trying to achieve is to look at her work as a part of her whole work as an artist, as her journey as an artist, and it's been a really interesting exercise, for want of a better word, looking at how her art has mirrored her life. Or not mirrored, but you can see a definite movement, a journey through her work over the last 10 years, which is totally fascinating to watch. And I'm not sure that if you looked at my own work, that I am that clear in my trajectory. Yes, you are. No, I'm not. Dat is ook wel heel spannend, omdat ja... Ik heb het meestal zo zelf onder controle dat het nu ook wel soms een andere richting op gaat. Maar doordat je dan daar gesprekken over hebt, blijf je toch wel op één lijn zitten. En omdat ik ook vanaf het begin met Lou heel veel geskyped heb over de ideeën die we hebben, denk ik dat het toch wel... Ja, dat die kern wel erin blijft. Ik weet het, tot het eind weet ik nog niet hoe dat precies gaat uitpakken. When we saw her work, when she showed us kind of her body of work, we were so excited. I think because it's got a kind of dramatic content. Which is also about being a human being. And I think that for me especially, or the way I make work is about the human condition, or that's what I'm interested in. So I think that on that kind of pure, quite base level, we really kind of, I found something really interesting and also kind of I could connect to as an artist to artist. So that's very important. It's nice to see human beings on stage instead of athletes, for me.